Ustad. Ad aɣ-tɛelmem afurnu? Ɣlay lmazut. Ayɣer a ustad, aql-i uɣaleɣ d ibrur deg usemmiḍ. Lmazut, la necɛel afurnu-agi, tawi-as-d s ṭumubil-iw. Ṣafi, ccix d arwal-is. Ccix-nwen yuɣ-d azal. Inɣa-t! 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 Wa tesɛa deg unarna. Yenɣa-tt! عندك سؤال؟ سمعت لي ولا؟ نسمعك يا شيخ. أعطني جملة على وزن استفعل الفاعل فعلا. استفعل الفاعل فعلا. اندلق المندلق دندلق. سكون داخل القسم. الله يبارك. السؤال الأخير للسيد لطفي دوبل كانو. هيا. السؤال يقول. يا سيدي. أمين؟ ماذا يقول؟ اذكر بعض أسماوات الحيوانات المفترسة. يا لا، لا، قولوا. هذا عاود هنا. الوحش. الوحش! صار ياكل فابريسيو، صار ياكل الوحش. يا صح يا ربي صح. كنا هاد الوحوش. Hey, hey, hey. Acu ɣ-tefken deg la cantine? La cantine. La ma ẓriɣ. Cukkeɣ frites omelette s la mayonnaise. Yeswa ṭṭḥa lherissa. Sûr zeɛma, sûr? Sûr? Dewwer ɣer dagi. Cipalu. Mačči d lehdur. Ɣef la cantine a ccix ma s-d-fken lyaɣurt. Yaɣurt? Yettxemmam lyaɣurt kunwi.